no nos gusta y no nos ha gustado la expresión giro a la izquierda, porque nosotros somos un gobierno de izquierda. Y los gobiernos de izquierda se apoyan en valores de izquierda, que son los factores permanentes de ese gobierno: la libertad, la justicia, la democracia, la participación, la solidaridad, el altruismo, pero también la generosidad, el desprendimiento y la convicción de que uno no está en política por el cargo que ocupa. No caminamos en base a impuestos, tema que fue tan discutido en los últimos días, porque lo nuestro no es aumentar la carga fiscal indiscriminadamente. Eso ha sido propio de los gobiernos conservadores de este país, que están soñando con que el Frente Amplio haga algún ajuste fiscal de aquellos que se hacían en el pasado. Nosotros no vamos a satisfacer ese sueño, porque lo nuestro fue establecer un sistema tributario ordenado, con objetivos equilibrados, pero en el marco de una política fiscal distinta, donde también contó el gasto público orientado hacia las principales necesidades de la sociedad uruguaya.